Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasından. Saygılı siiredicilär, büünkü körülmemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında, ama taa dooru sölemää, bibliotekasında. Musaafirimiz bizim Gagauziya şannı üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelän. Zaman hayır olsun sizä, Vera Afanasyevna, hem dä ilktän isteerim sölemää sizä çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, bilärkän, ani sizdä ölä sıkı grafik, siz bizi büün kablettiniz yazalım deyni bir faydalı, önemli programa. Zaman hayır olsun, hoş geldiniz bizim okula. Çok şükür ederiz sizi, ani genä buluştuk. Hoş buluştuk. Büünkü körülmemizdä laf gidecek filologiya bilgilerindä doktor için, professor için, türkolog için, gagauz dili hem literatura aaraştırıcısı için Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskiy için, onun paasız hizmeti için gagauz halkın önündä. Bileriz, ani bu 2025-inci yılın baba martı ayın 18-indä o 100 yaşını tamannayaceydı. Bileriz, ani Gagauziya Bakannık Komitetindän baba martı ayı adalı türkologa, gagauz dili hem kultura aaraştırıcısına Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskiyä. Vera Afanasyevna, söleseniz, Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında bu günädän ne geçirdiniz, ne soy toplantıları hem ne düşünersiniz geçirmää, angıları adalı doktora hem professora Lüdmila Pokrovskiyä? Dooru söleersiniz, ani bu ay baalı bu şannı insanın adınnan, çünkü o çok çalıştı bizim yazımız için, gagauz yazısına koydu temelini. Hem büünkü gün bizim var kolaylığımız üürenicilerä, üüredicilerä, studentlerä kullanmaa o materialları, angılarını o hazırladı hem çalıştı, deyni ilerlesin, olsun bizim gagauz yazısımız, hem olsun bizim kolaylığımız okumaa, yazmaa ana dilindä. Herbir okulda geçer yortular, tombarlak masalar, buluşmaklar. Bizim dä okulda hep çalışêrız yapmaa bu yortuları, deyni uşaklar taa çok bilsinnär, kimdi Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, ne çalıştı hem ne yaptı, ne soy iz braktı bizä, gagauzlara, hem ne soy örnek o bizä, hepsimizä. Çünkü o bir başka devlettän, başka dildä bir insan, angısı o kadar beendi bizim dilimizi, o kadar beendi bizim halkımızı da çalıştı yapsın çok ii işlär hem çalışmalarını, deyni biz olalım hepsi türk dünneyinnän bir erdä hem barabar. Okulda bizdä herbir klaslarda geçer uroklar, neredä açıklêêrız hem söleeriz bu insan için. Yardım oldu bizä büük bizim Komrat aaraştırmak merkezindän Mariya Maruneviçin adına, onnar bizä verdilär material rus dilindä, gagauz dilindä, video material. Biz ne oldu kolaylığımız, topladık, var başka yıllardan, bibliotekada ne var. Bendä kimi onun işleri hep te masada burada bulunêr, var nicä göstereyim sizä. Грамматика гагаузского языка, краткий очерк, 1990-cı yılda tiparlandıydı. Sora Правила орфографии, пунктуации гагаузского языка, 1993-cü yılda. Burada составители Гайдаржи Гаврил Аркадьевич, Людмила Александровна Покровская, Елена Колцева hem Валентина Котенко. Te genä bunnar hepsi, deyecez, arhiv kiyatları, angıları bän topladım da var büünkü gün kolaylığım göstereyim uşaklara. Ama te bu hep bir önemli kiyat, angısını tiparladılar 1997-ci yılda Людмила Александровна Покровская, «Современный гагаузский язык. Курс лекций». Bu bizim universitettä oldu kolaylıı. Людмила Александровна çalıştı da getirdi lekţiyaları. Bu kiyada görä hem göreriz, derindän açıkladı bizim gramatikayı, annattı burada kendindän hem nesoy aaraştırmaklar yaptı gagauz dili için o vakıtlarda. İleriyä dooru hep buluşacez o insannarlan, kim bilärdi Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayı da vardı nicä annatsın taa çok onun için. Çünkü onnar büük dosttular. Ne kadar bän bilerim, raametli Mariya Vasilyevna Maruneviç büük dostluk etti Lüdmila Aleksandrovnaylan, bir parça vakıt o yaşadı da onda. Bundan kaarä bilerim, ani İvanna Dmitrievna Bankova da çok çalıştı, barabar işledi Lüdmila Aleksandrovnaylan. Lidiya Konstantinovna Baurçulu, o da hep onunnan barabar. Te bu orfografiya sözlüü, орфографический словарь гагаузского языка, o tipardan çıktı 1997-ci yılda. Burada çalıştılar onu kurmaa hem tiparlamaa bizim studentlär, hem onnarın önderciydi Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, hem kafedranın başıydı Baurçulu Lidiya Konstantinovna. Te bu, burada yazılı hepsi studentlär, kim katıldılar hem çalıştılar, onnarın soyadları, deyni olsun, te bu orfografiya sözlüü, angısını hep bän kullanêrım büünkü gündä benim derslerimdä, uroklarımda, deyni yardımcı olêrlar bana işimdä benim. Küçük klaslarda da, gimnaziya klaslarında da hep uroklarda annadêrız, söleriz, hem teklif edecez taa o insannarı, kim barabar işledi, çalıştı, hem taa ii bildilär Lüdmila Aleksandrovnayı, deyecez, sencä, Lüdmila Dmitrievna Marin, Dmitriy Karaçobanın kızı, hem başka insannar, kim büünkü gün yaşêêr da var kolaylıı, gelsinnär da annatsınnar uşaklara, onun için deyni bilsinnär, kimdi Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, nesoy onun çalışmakları, yaptıkları bizä, gagauzlara, gagauz dilinä deyni yapıldı onun tarafından. Çok saa olun, Vera Afanasyevna, ani bölä derindän annattınız. Nicä bileriz, Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya yok bizim aramızda, ama onun yaptıkları büünkü günnerdä yaşêêrlar hem dä yaşayaceklar taa çok asirlär. Bileriz, ani siz dä, Vera Afanasyevna, bilärdiniz, karşı gelärdiniz. Getirsiniz aklınıza sizin buluşmanızı. Bekim bişey tutêrsınız aklınızda, nesoy o bekim nasaat verärdi. Bän onu tutêrım aklımda. Bir-iki sıra bizim universitettä vardır, buluştuyduk barabar yortularda, neredä onun vardı sözü, annadardı lekţiyalarda. İsteerim sölemää, ani o oldu bir örnek, nicä lääzım sevmää işini hem olmaa bizim yaşamamızda faydalı bütün cümneyä. O bir esaplı insandı, inteligent insanıydı. Becerärdi kendisini gözäl, dooru götürmää, danışmaa, sevärdi gagauzları. Bundan kaarä isteerim sölemää, ani o büük saygıylan danışardı herbir insana. Bunu vardı nicä görmää, nicä o yardım edärdi Dmitriy Karaçobana, açan o kurardı muzeyi. Bir nasaatınnan, bir işinnän, bir sözünnän mi. Bundan kaarä biz bileriz hem getireriz aklımıza, ani o çalıştı yardım etmää kurmaa bizim avtonomiyayı da, onun da sözü geçärdi, onun da fikiri, verärdi bir ii fikir bizä, gagauzlara deyni. O, açan kabletti kandidat dissertaţiyasını 1953-cü yılda, o gösterdi bütün dünneyä gagauzların folklorunu. Aaraştırdı onu. Te bu sergidä biz var nicä görelim onun kiyadını «Народные песни гагаузов». Te «Из коллекции фольклориста». Burada var nicä görmää, ani hep çalıştık da bu kiyat bizdä var bibliotekada, bendä var, da var kolaylıımız onu bakmaa, bekim dä seslemää dä. Çünkü var plastinkası da, angısını 20-ci asirdä kullanardılar, seslärdilär, koyardık uşaklara, da onnarın vardı kolaylıı bunu görsünnär. Biz hodullanardık. Hem şindi hodullanêrız, ani oldu kolaylıımız onu görmää, işitmää, barabar çalışmaa. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın yaptıkları gagauz dili, literatura hem gagauzovedeniedä pek büük. Bu söleer onun için, ani avtonomiyada sık geçirilerlär bilim-praktik konferenţiyaları hem tombarlak masaları, angıları adalı Lüdmila Pokrovskaya. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya aaraştırdı gagauzların kulturasını, yaşamasını, toplayıp paasız folklor hem lingvistika materiallarını. Kendi yaşamasında braktı 160 bilgi işlerini, angıların arasında iki fundamental monografiyaları, iki üürenmäk posobiyaları gagauz dilindä, bir halk türkülerinin folklor toplumunu hem dä pek çok statya, angıları kullanılêrlar nicä Moldova devletin bilim akademiyasında, bilim aaraştırmak merkezindä, ölä dä Komrat devlet universitetindä, avtonomiyanın üürenmäk okullarında. Vera Afanasyevna, söleseniz, sizin üürenmäk okulunuzda meraklanêrlar mı üürenicilär Lüdmila Pokrovskayanın yaptıklarınnan, hem dä ne kadar sık kullanılêrlar türkologun işleri üürenicilärlän? Bän, bizim okulda gimnaziya, çünkü taa büük uşaklar, deyecez, sekizinci, dokuzuncu klaslarda, onnara meraklı olêr seslemää, işlemää bu işlärlän. Liţey klaslarında taa da meraklı, çünkü orada taa büük yaşta, deyecez, üürenicilär, onnarın annaması başka türlü geçer, bu uşakların da genä başka türlü. Ama hep o kadar onnar annêêrlar, ani çok çalıştı Lüdmila Aleksandrovna, deyni bizim olsun kendi gramatikamız, da biz bütün dünnäylän barabar gidelim ileri. Bu türk dillerindä en ölä deyecez genç bir dil, gramatika, angısını biz kullanêrız. Şükür ederiz, ani bizim var kendi kiyatlarımız üürenmektä. Şindi dä kablettik, nicä görersiniz, eni kiyatları, gagauz dili hem literatura, eni kurikuluma görä. Bizdä altıncı, beşinci, dokuzuncu, sekizinci, hepsi klaslar. Şükür ederiz, ani var kolaylıımız işlemää, uşaklara türlü-türlü çeşit davaları vermää, literatura uurunda, gramatika uurunda, folkloru hep aaraştırmaa, bakmaa, görmää. Çok bizä yardım olêr muzey, angısı kurulu bizim gimnaziyada, hem başka okullarda da çoyunda var, uşak başçalarında hep. Bu olêr bizä bir destek, deyni taa ii götürmää, taa islää bizim gagauz dilimizi üürenmää hem bilmää onu. Taa ileri kendi sözünüzdä pek dooru esap aldınız, ani, hem açıkladınız, ani insan yabancı devlettän o kadar sevdi bizim gagauz dilimizi, literaturamızı, folklorumuzu, ani çeketti aaraştırmaa için büük yaşta insan gibi. Bu çok eder bizim Gagauziyamız için, bän söleyecäm, çünkü o kadar çok işlär o braktı kendi ardından, ani sanêrım, pek yardımcı olaceklar, ne kadar gagauzluk olacek bu toprakta. Bu işlär, onun bilgi işleri, mayalez, nicä üüredicilerä yardımcı olaceklar, ölä dä üürenicilerä. Kayılım sizinnän, hem o bu sevdasını götürdü bütün yaşamasında da gittikçä öbür dünneyä, o genä bir nasaat yalvardı hem söledi gagauzlara, deyni onun tozunu, külü olsun Dmitriy Karaçobanın mezarında yannaşık onunnan. Da onun bu nasaatını, şükür ederim, ani bizim gagauzlar aldılar esaba da yaptılar. Da büünkü gün herbir okulun uşakları var kolaylıı gitsinnär onun mezarına, götürsünnär ona çiçek, ansınnar onu hem sölesinnär ii lafları, çünkü o çok çalıştı bizim gagauzlar için. Da lez burada da gömüldü gagauz topraanda. Bu çok eder. O onun sevdası, o onun yaşaması, deyecez ölä. O, biz onun aylesiydik. Bän ölä annêêrım, ölä varınca söleyim. Çünkü biz bileriz, ani aylä tarafından yoktu uşakları kendi, deyecez, aylesi, ama te biz, gagauzlar, olduk ona bir büük aylä, hem hepsimiz onun uşaklarıyız. Benim aklımda ölä kaldı bir inteligent insan gibi, yavaş sözlü, esaplı, derin fikirli. Bän bölä tutêrım aklımda Lüdmila Alekseevna Pokrovskaylä. Dooru sözünüz, dooru aldınız esaba, ani o, elbetki, öleydi. O enikundan, yavaştan annadardı, sölärdi, bakardı, görärdi, aaraştırardı hem yapardı. Yapardı üüsek uurda, deyni olsun fayda bizä hem cümneyä. Lüdmila Pokrovskaylän yazılı "Gagauz dilin gramatikası, fonetika hem morfologiya" tiparlandı Moskvada 1964-cü yılda. Lüdmila Pokrovskayanın rolü gagauz yazısında pek paasız. Onu sayêrlar bir bilim insan gibi, angısı anıldı bütünnä dünnedä. Lüdmila Aleksandrovna çalıştı bitki günnerinädän. Bitki yazıcının işi "Современный гагаузский язык" monografiyası, angısını o etiştirmedi başarmaa. Vera Afanasyevna, söleseniz, ne kadar onun yaptıkları verdilär kolaylık bizim gramatikamıza ilerlesin deyni? Çok fayda verdilär. Elbetki, bizim gramatika deyni ilerlesin. O aaraştırdı, işledi Moskvada, biz bileriz, Sankt-Peterburgta. Her bizim bilim insannarımızlan hep çalıştı, nicä Gavril Gaydarcı, deyecez, bundan kaarä Dionis Tanasoglu. Onnar çok çalıştılar, kalksın gagauz dili üüsek uura da bizim halkın olsun kendi dili, kendi gramatikası. Biz bileriz, ani bu insannar, angıları çalıştılar en çok. Da oldu fayda. Onnarın çalışmaları getirdilär bizä ne biz istedik, ama biz istedik bizim halkımızın olsun kendi dili hem kendi gramatikası. Kendi adetlerimiz, kulturamız, inanımız, dilimiz, dinimiz. Da, da halizdän uyêr bunu pek yapmaa, çünkü hem ilerletmää, çünkü bölä insannar, nicä Lüdmila Pokrovskaya, hem dä çoyu bizim Gagauziyanın anılmış, söleyecäm, yazıcıları, patriotları yaptılar. Biz sadecä lääzım onnarı kullanalım hem dä ilerledelim. İlerledelim. Dooru söleersiniz dä, bunu da çalışêrız yapmaa. Üüredicilär, bizim aaraştırıcı insannarımız, yazıcılarımız, bilim insannarımız, annêêrız, ani bir erdä durmaa diil lääzım, lääzım gitmää ileri. Çok iş tä yapıldı, isteerim sölemää. Ani biz yaptık büük adımnarı ileri. Açan başladık işlemää 86-cı yıldan, nicä fakultativ, sora da başladık şindän 90-cı yıllardan nicä predmet okullarda. Yoktu ölä kiyatlarımız bizim, yoktu material bişey. Ama şindi lääzım şükür etmää, sölemää, ani var neylän işlemää, var çok literatura tarafından aaraştırmaklar, türlü temalara görä materiallar. Zengin te bizim bibliotekalarımız, bizim herbir odamızda, kabinetlerdä var literaturamız, angısından biz kullanêrız, sözlüklerimiz var. Var nicä işlemää, var nicä ilerletmää, bunu da çalışêrız yapmaa. Çok önemli annasın bunu analar, bobalar. Ani bizim gagauz dilimiz lääzım gitsin ileri, onu lääzım üürenmää. O hepsi dillärlän barabar bulunêr. Bizim dilimiz gözäl, şıralı, annaşılı, hem o bizä açêr yol başka erlerä. Biz gidelim, bizä gelsinnär, bizim kulturamızı, bizim adetleri bilsinnär, bizim istoriyamızı. Da biz dä hodullanalım hepsinnän barabar, ani bizdä hepsi var. Gelecek 2026-cı yılda olacek 40 yıl. Vera Afanasyevna, nasıl siz götürersiniz, söleyecäm, gagauz dili hem literatura predmetini, bu pek çok eder. Siz halis o insannardan birisi, angısı karşı geldi o yıllar pek büük problemaylan. Bizdä yoktu halizdän ne kiyatlarımız, bişey bizdä yoktu o zaman. Ne gazetalarımız gagauz dilindä, bişey. O zaman halizdän o büük problemaydı. Ama nicä siz çizgilediniz, büünkü günnär sade haves olsun üürenmää hem dä bilmää kendi ana dilini. A bizim borcumuz bu, çünkü bizim analar, bobalar korudular onnarı. Da büünkü günnär biz kullanêrız onu, ne onnar kullandılar. Bizim dä borcumuz bizim evlat boylarına geçirmää. Onnar da ileri dooru da, sade bölä halk var nasıl yaşasın. Dooru söleersiniz, kayılım sizinnän. Lääzım havezlendirmää, Lääzım motivaţiya vermää uşaklara, analara, bobalara da, deyni bizim dilimiz hep üüsek uurda gider hem gözäl dilimiz. Bölä üüredicilärlän nasıl siz, elbetki, bän diil bir programa bu üürenmäk okulda yazêrım da, isteerim sölemää, sizdä burada üüsek uurda gagauz dili hem literatura üüreniler. Siz çok yapêrsınız. Çalışêrız uroklarda, uroklardan dışındakı meropriyatiyaları da kurmaa. Kullanêrız bizim zakonu, angısı çıktı 2018-inci yılda, deyni ilerletmää gagauz dilini. Pay alêrız orada da, katılêrız türlü akţiyalara, katılêrız türlü meropriyatiyalara, ne yapılêr bizim avtonomiyada. Bundan kaarä biz kendi planımıza görä çalışêrız, işleeriz okulda, hem çalışêrız, neredä 50%, neredä 100%, neredä 80% bizim yortularda, buluşmaklarda, tombarlak masalarda, meropriyatiyalarda, yarışmaklarda kullanmaa gagauz dilini ne kadar taa çok, deyni uşaklar işitsinnär, lafetsinnär, konuşsunnar ana dilindä, da olsun kolaylıkları serbest lafetmää ana dilindä. Zorlatmasınnar kendilerini. Onun için ne kadar taa çok lafetmää ana dilindä, gagauz dilindä. Sovet zamannarında Pokrovskiy aylesi kaldırıldı Başkiriyaya, neredä Lüdmila Aleksandrovna üürendi başkir dilini, nedän sora döndüynän geeri o başardı Leningrad devlet universitetindä Gündüzü fakultetini, neredä çeketti çalışmaa türkologiya uurunda. 1948-inci yılda ilk ekspediţiyalan bulundu gagauz küülerindä, neredä tanıştı bizim halkımızlan. Söleseniz, o vakıtlar, eer Lüdmila Pokrovskaya alınmaydı bizim gramatikamızı üürenmää, ne halda o büün bulunaceydı? Sizin bakışınıza görä, nicä Gagauziya şannı üüredicisinin? Bän düşünerim, ani biz bilä Allahtan veriliydi bölä, ani bulunsun aşırıdan insannar, angıları meraklandılar annamaa, nesoy bu halk, nesoy bu dil, nicä onnar yaşêêrlar, nesoy onnarın adetleri, kulturası. İsteerim sölemää, ani diil salt Lüdmila Aleksandrovna meraklandı annamaa o zamannarda gagauzlar için, ama Valentin Aleksandroviç Moşkov da genä hep başka devlettän, hep milletindän rustu. O da çok istedi bilsin hem aaraştırsın gagauzlar için. Da biz göreriz, ani bulundu bölä insannar. Da şükür ederiz, ani onnar Allahtan verildilär bizä, aaraştırdılar. Onnara görä bizim dä bulundu aramızda gagauzlar, angıları istedilär ilerletmää bizim dilimizi. Olsun kendi alfabeti, olsun kendi gramatikası. Da biz dä kullanalım, olsun bizim yazımız. Yok, ani istoriya, yok halk da. Yok, da, ölä dä söledilär. Ani var istoriya, var halk. Yok istoriya, yok halk. Vera Afanasyevna, söleseniz, ne kadar sık kendi işinizdä siz, üüredicilär, kullanêrsınız Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskiyin tiparlanmış, deyecez, bilgi işlerini dä? Bizim hepsi programamız yapılı onun işlerinnän. Biz kullanêrız bütünnä gramatika, leksika, fonetika, sintaksis, hepsicini, ne veriler. Onun için bizim işimizdä onun çalışması her gün. Sizin bakışınıza görä, var mı büün gençlär, söleyecez, nicä Lüdmila Pokrovskilär, angıları çekileceklär bizim bilim gramatikamıza, literatura uurunda? Bän sanêrım, ani var bizim gençlerin arasında bölä insannar, angıları ilerledeceklär, çekileceklär taa derin bilmää bizim gagauz dilimizi hem ileriyä dooru onu aaraştıraceklar hem kaldıraceklar üüsek uura. Sizin gimnaziyanızda var mı ölä söleyecez üürenicilär? Bizim gimnaziyada, bekim, ölä yıldızçıklar taa açılmadılar deyecez, çünkü onnar taa küçük yaşta deyecez, ama var umudum, ani başka da okullarda bulunacek bölä uşaklar hem var. Hem bizimkilär dä eni kunu, eni kunu bekim çıkaceklar o uura. Sanêrım, ani sizin gimnaziyanızda maasuz olacek ölä kişilär. Ver Allam. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya duudu 1925-inci yılın baba mart ayın 18-indä, geçindi sa 2009-uncu yılın canavarın 7-sindä. Lüdmila Pokrovskayanın mezarı bulunêr Beşalma küüyündä, yannaşık Dmitriy Karaçobanın mezarınnan, angısı hep çok zaamet koydu zamandaş Gagauziyanın hem gagauz kulturasının kurulmasına. Ölä istediydi kendisi Lüdmila Pokrovskaya. Nicä istedi, ölä dä halizdän oldu. 2015-inci yılın baba mart ayın 18-indä onun mezarına koyuldu anmak taşı, angısını hazırladı anılmış Gagauziya skulptoru hem resimcisi Afanasiy Karaçoban. Nicä siz dä taa ileri birazcık açıkladınız hep bu işi. Açıkladınız onu, ani taa yaşarkana Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya o kadar duydu kendisini gagauz, ani istedi gagauz topraanda da gömülsün. Ölä dä oldu. Ne istedi, onu da yaptı onun aylesi, halis aylesi gagauzlar. Vera Afanasyevna, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna. Siz nicä Gagauziya şannı üüredicisi, siz nicä gagauz dili hem literatura üüredicisi, ne soy nasaat vereceniz büünkü bizim gençlerä, angıları üürenerlär okullarda? Lüdmila Aleksandrovnayı lääzım bilsin herbir yaşayan Gagauziyada, herbir gagauz. Deyni o çalıştı çok bizim yazımız için. Onun adını olmaz unutmaa. O gagauz yazısının temelini koydu. Da herbir yaşayan lääzım unutmasın bunu, hem annasın, ani bir yabancı insan o kadar sevdi bizim dilimizi, o kadar sevdi bizim insannarı, halkımızı, ani o çalıştı kendi bütün yaşamasında sal bizim için. Varınca bunu söleyim. Gömüldü dä burada, onun nasaatına görä. Onun için biz diil lääzım bunu unudalım da ilerledelim onun işini hem çalışmasını. O bir büük örnek büün hepsi gençlerä, nicä lääzım sevmää işini hem nesoy lääzım olmaa faydalı cümneyä. Burada isteerim çizgilemää, ani herbir insan kendi ardından lääzım braksın nesoysa iz. Dooru. Kayılım sizinnän. Vera Afanasyevna, çünkü siz bu günnär kendi yıldönümünüzü nişannadınız. Biz bütünnä Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarının adından kutlêêrız sizi bu gözäl sölcesi günnän. Allah baaşlasın sizä yıl kaavi saalık, aylenizdä olsun hepsi islää, usluluk dünnedä. Ko o işi, angısını siz çekettirdiniz 40 yıl geeri, taa çok yıllar ilerlesin, hem dä siz taa çok kendiniz dä üüredäsiniz bizim paalı ana dilimizä, şıralı dilimizä çok genç olannarı, angıları da bildireceklär hem dä tanıtaceklar bizim Gagauziyamızı aşırı devletlerdä. Çok saa olasınız, ki unutmêêrsınız beni. Mutluyum, ani tutêrsınız aklınızda da herzaman kutlêêrsınız beni. Şükür ederim, ani varsınız, şükür ederim, ani barabar çalışêrız da yapêrız bizim işimizi. İleri dooru götüreriz bizim ana dilimizi, gagauzlu kulturamızı. Hep ölä isteerim sölemää çok saa ol büün bu bibliotekanın öndercisinä Vera Petrovna Çimpayaşa, angısı verdi bizä bu odayı da biz sizinnän yazdık bir käämil, lääzımnı hem dä faydalı, sanêrım, herbir gagauz için programayı. Çok saa olasınız. Çok saa olsun bizim Vera Petrovna, çalışêr, götürer üüsek uurda kendi işini hem sevindirer bizi türlü buluşmaklarlan. Bundan kaarä uşaklar severlär burayı gelmää, çünkü o meraklandırêr hem annadêr onnara türlü temalara görä kiyatlar için, tanıştırêr onnarı da bizim bibliotekamız, o da bir köşecik, neredä varınca bulmaa literaturayı bizim gagauz dilimiz için, bizim istoriyamız için, bizim yazıcılarımız için da uşaklar meraklansınnar üürenmää, sevsinnär ana dilini, gagauz dilini. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını, saygılı siiredicilär hem dä musaafirlär. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adında gimnaziyasında, biblioteka odasında. Musaafirimizdi bizim Gagauziya şannı üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelän. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.